Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт, оттон эмискэччи тыл биэрэннэр оттон бэлэмнэммэтэх. Ол гынан баран биһиэхэ Нөмүгү нэһилиэгэр Айар Кут студия үлэлээбитэ ыраатта. Олоҥхо ыһыаҕыттан үлэлиир диэтэххинэ сыбатар буол 2013 сылтан тэриллэн үлэлээбиттэрэ күн бүгүн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Биһиги бу Айар Кут түмсүүлээхпититтэн бүгүн нэһилиэгэр киэн туттар. Араас тэрээһиммитигэр бу Адам Васильевич Скрябин аатын үйэтитэрбитигэр көмөлөспүттэрэ, Софрон Сарановка көмөлөспүттэрэ, Кыайыы 75 сылыгар биһиги биллиилээх буойуттарбытын Кэрээкин Иннокентий Николай Иннокентьевич бу сахалартан соҕотох түөрт хорсун мэдээллээх буойуммутун уруйдаан эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрэн тураллар. Онон бу билигин автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар бу Нөмүгү нэһилиэгэр бу автономия аҕана социально значимый объектар хаартыскаҕа хаалбыттар. Оннуттан элбэх дьон көрбөт, билбэт. Онно биһиги үлэ ыыта сылдьабыт. Эмиэ бу картина галереяларын эмиэ элбэтэ күүскэ үлэлии сылдьабыт. Оннуттан бу Галина Дмитриевнаҕа биһиги Нөмүгү нэһилиэгин дьаһалтата, дьоно-сэргэтэ уонна бу айар түмсүү аатыттан эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Кини бу баар буолан бу түмсүүнү салайан күн бүгүҥҥээҥи дылы бэрт таһаарыылаахтык уруһуйдуу дьаллар. Бэйэлэрэ бу кэнники үлэлэрэ тупсаннар олох улахан уруһуйдьут үлэтиттэн мээнэ хаалсыбат уруһуйдар. Киһи ыалдьыттарга араас тэрээһиннэргэ хааппахха көрдөрөр оҥоһуктара буолан тураллар. Онон оттон өссө төгүл бу Хаҥалас улууһун талба талааннаах уруһуйдьуттарбытын бу Сахабыт сирин киинигэр Дьокуускай куоракка бу выставка арыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна инники үлэҕэ өссө таһаарыылаах үлэни бары бииргэ түмсэммит үлэлиэхпит диэн этэбин. Баһыыбалыы.